Dengan wah nerimaq niki mulai leman bawaq. La ilaha jok kanan, illallah jok kiri. Niki kata kolo. Sengaq tabeq walar, huruf lam tabeq walar. Susu tiang niki. Mulai dulu deh. La. Poset. Paling muri noleq betukaq. Dengah isi ite lamun wah mate, Inaq. Kaya, Inaq. Betelosor bae kaya itu dalam kubur. Banyak yang diketemukan oleh warga atau masyarakat, kembeq sopoq kubur nu tekaeh kubur ni si Basong. Lueq pendeq. Araq kene pohon sembahyang. Kelima, perbuatan sembahyang, dan keenam, kalimat sembahyang. Nah, lamun tedait niki jaq, Inaq, mantap ibadat. Mbe ie niki? Wah, tengah niki, nah. Solat yang lima waktu, ini amanah yang diberikan oleh Allah kepada manusia. Sehingga Allah dalam Al-Quran berfirman, "Hafizu ala salawati was salatal wusta wa qumu lillahi qanitin." Jagaq pade sembahyang. Sembahyang saq lime waktu nu jagaq. Apalagi matao jagaq salatul wusta. Perintah diri kita itu laksanakan. Dendeq. Ie taon ijabah doe. Min khasyatillah, tapi syaratnya dia takut kepada Allah. Apanya yang ditakuti Allah itu? Takut saya tidak diridhoi oleh Allah. Takut ndeq teterima amal ibadah. Takut ndeq tampunan dosa salah. Mampu meneteskan air mata, air mata orang yang takut min khasyatillah itu adalah itu yang akan memadamkan api. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Nanu kenen saq bawaq-bawaq. Wudu. Wiq wah tebahas entan asal usul wudu. Muq ketoaq tah bedoe bai baloq ndeq teman dait asal usul, alhamdulillah, masih menget? Masih menget? Astagfirullahalazim. Saq mangkin yaq tengiring bahas asal usul sembahyang. Lemaq ketuan malik mbe ne paham. Asal usul. Karena sembahyang ini adalah merupakan amanat. Pendapat sebagian ulama yang menafsirkan ayat Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Idza aradnal amanata 'ala samawati wal ar wal jibal. Ketika Allah menurunkan amanah, menyerahkan amanah kepada langit, bumi, gunung, semuanya menolak. Ndeq kesanggup, Neneq Kaji. Ndeq kesanggup. Kenapa ndak sanggup? Mungkin ndeq tao jauq. Wa hamalahal insan, sedangkan manusia yang sanggup membawa amanat itu. Walhal manusia lemah, manusia jahulan, bodoh, manusia zaluman, suka berbuat zalim pada diri sendiri. Mbe aran zalim pada diri sendiri? Girang pesakit diri. Mbe contoh kadang. Walhal taon diriq sakit-sakitan, dakaq menu genem bae lalo ngawis. Genem bae lalo begawe, muaraq anak jari merdeke bae. Araq rezeki sugih, ndeq bani bekandoq. Jari siq kembang koak kaok. Jari siq tojang. Walhal tesurut adeq saq bergizi, adeq saq baran, empat sehat, lima sempurna, enem besuh. No. Silaq Bapak Ibu dendeq zalimi diriq lamun temelet sate kambing beli. Sengaq ite ni yaq temate doang. Lemaq lamun muah mate mbe lemaq tatongan sate kambing. Hah? Beli, lamun araq siq tebeli. Kelor, napi bae mut kelor. Eh, sakit ke tiang ndeq kebani daun apa aran tolang ngantap, tolang kedele, aku asam urat. Kelor bae. Dong araq isiq tenaker, besuh dah. Ni seren para. Laguq lamun ke pengajian ite ni, apakah ite yakin dah? Tolang ngantap nu isiq te yaq mate? Tolang kedele isiq te mate? Napi isiq te mate? Allah Taala senah. Tao nyemateq rokok. Ni bani ngerokok. Baraq cerite, pasien haq tekene siq dokter, "Eh, Bapak ngerokok de?" "Ngerokok tiang, Pak Dok." "Pire nyebih sebungkus, sejelo, pire bungkus?" "Araq telu." "Ape rokok?" "Surya." "Pire, Haji, Surya?" "27." "27 kali 3?" Pire jari katuan nasib? 86. 86.000 sejelo kali 30. Dong 8 jute. Kurang deh. Nah, nin 10 jelo kan 800. Ndeq meno? Jauq rekeng ke bae. Andin sebulan nong 8 jute aji rokok. Meni unin ter, "Bapak, iye bae siq mekubur kepeng setie mauq beli pesawat." Nimbal terus pasien eno, "Pak Dokter, iya, side ngerokok?" "Ndeq." "Mbe pesawat?" Melekuq dokter sen. Dengan ngerokok batuk, dengan saq ndeq ngerokok sere Ane, ie aran dengan menzalimi diri sendiri. Engkah andek laloq. Kelor bae inaq. Kecemoh, keseneng keboye, sangkem saq dangkem-dangkem, baraq topat, setoe. Enggaq, teketuan. Masih kuat medaran, inaq kake, alhamdulillah, nyebih sepiring. Mantap. Mule maq nyege madongaq waras. Tejoqan sate, due empaq manok panggang. Araq angen makelor. Boyo. Aneh. Coba enteng. Balung jaran melet, be, belian. Ane naru ngerengeh. Bapak Ibu hadirin. Ie aran zaluman jahula, manusia itu suka menzalimi diri dan dia dalam keadaan sifatnya bodoh dan jahil. Mampu dan siap menerima amanah dari Allah. Bahwa ba'duhum, sebagian ulama berpendapat, al-amanatu hiya, yang disebut dengan amanah itu pertama adalah at-tauhid, kalimat tauhid. Mbe kalimat tauhid? La ilaha illallah. Manusia sanggup menerima, sengaq ie ampoq terimaq leman tarekat enu taoq. Entan tekoloq kalimat la ilaha illallah leq diriq. Lamun dengan ndeqman dait ilmu zikir niki, jaq ngompeh wah otak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, bersampi batah kentok. Lamun dengan wah nerimaq niki mulai leman bawaq. La ilaha jok kanan, illallah jok kiri. Niki tatekoloq. Sengaq tabeq walar huruf lam, tabeq walar susun tiang niki. Mulai tu deh. La. Poset di bolet. La. Nah, titik terus. Berarti ite niki ane tame dalem kalimat la. La nafiyatu lil jinis, ndeq kanggo araq napi-napi. Ndeq kanggo araq sai-sai. Illallah, kecuali Allah. Ya, mbok dengan saq la ilaha illa maujuda, ndeq naraq saq wujud tenu selain isiq. Nah. Mulai malik, burak diriq leman pusat, kembeq leman pusat, sengaq niki pusat dunie. Ie Mekah niki. Apa Mekah inaq? Ane, mau pedasan. Coba ganggam. Nah, ie pusat dunie, Mekah. Angkaq selapuq dengan adep Mekah sembahyang. Saq timuq bat andang sembahyang, saq lauq daye andang sembahyang, saq bat timuq andang sembahyang, saq daye lauq andang sembahyang. Yang penting Mekah itu pusatnya. Angkaq pusat niki ndeq naraq bahase lain, bahase Indonesia pusat, bahase Sasak pusat. Cuma saq beda adalah pusat kance poset. Nah, ie ampoq tepersiq pusat niki isiq kelingking niki lamun secara hakikat. Rabbana ya amidun sana. Berbe-berbe kebais. Ndeq muah. Anu, kelokok poset entie pade. Tai doang ngetu. Amun telabah ngengoh. Coba, Bu. Halo. Kah hujan? Ya. Ini amanah. Kalimatu haqqin, ie aran kalimat hak. Alaiha nahya, anin ie siq pade irup, tetep irupan siq zikir seno ate angen. Dan ite leman irupan dari kalimat la ilaha illallah. Wa alaiha namut, andeq temate eraq dalam keadaan menyebut la ilaha illallah. Kenyengke mesaq tetalkin tu, inaq. Ape kenen tetalkin? Teperinget. Piran? Kenyengke tesekarat. Ape unin saq bimbing tetu? Bimbing tie neh. Bimbing, bimbing. La ilaha, sambil nangis. La ilaha illallah. Inaq. Inaq. Inget, inaq. La ilaha illallah. Inget, amaq, la ilaha illallah. Tepeseq leq kentok. Angkaq lamun dengan mate tetalkin nu, apaq tetalkin? Pendengarannya. Nih, secara hakikat. Dengah nunin sandal batur saq oleq betukaq. Sai paling muriq oleq betukaq. Dengah isiq ite lamun wah mate, inaq. Kaye, inaq. Betelosor bae kaye tu dalem kubur. Menintan ujan ketelih. Biase leq atas kasur. Pun dalem kubur taoq. Apalagi naq serem-serem kubur no, ndeq naraq bani bai leq to. Banyak yang diketemukan oleh warga atau masyarakat, kembeq sopoq kubur no tekaeh kubur ni si Basong. Lueq pendeq. Lueq pendeq. Taun lalo, mbe dah serioq? Beda. Ndeq sintung girang cerite. Dateng beketuan, kembeq Tuan Guru. Araq due jawaban sopoq guru tiang. Pertame, jauqne nyangken saq irup sipat girang besi, girang bega. Pendapat yang kedua, ndeq nuah genem lalo ngaji. Nanem tumput lemaq kelemaq, wah dait bongkang. Banyak terjadi. Mele meno inaq? Naudzubil. Adeq be amaq-amaq meno. Naudzubillah min zalik. Ketika jasad ini keras kojoh dalam kubur, ndeq tingetan siq anak jari, walahal kepeng wah kadean to lemari. Bayah gabah saq uiq, araq 50 jute. Bayah sampi karaq nagar. Ndeq kemauq nikmati aruan betelosor. Andin ite saq nine bejulu mate, gamaq keseneng boteq mame tie sine merariq. Araq siq inggasan diriq. Aku kelelah jage kebereng lalo lowong. Kaye inaq. Ie pokokne meno inaq dendeq tunah. Halo? Lanjut. Itulah amanah yang sanggup dipikul dan dibawa oleh manusia. Walaupun manusia adalah sifatnya lemah, sifatnya suka menzalimi diri sendiri, dan sifatnya bodoh. Di situ kemuliaan manusia. Lalu yang kedua, menurut sebagian ulama, wa ba'duhum, pendapat sebagian ulama, al-amanatu hiya, yang dimaksud dengan amanah itu adalah as-salawatil khams. As-salawatil khams. Salat yang lima waktu. Ini amanah yang diberikan oleh Allah kepada manusia. Sehingga Allah dalam Al-Quran berfirman, "Hafizu ala salawati was salatal wusta wa qumu lillahi qanitin." Jagaq pade sembahyang. Sembahyang saq lime waktu nu jagaq. Apelagi matao jagaq salatul wusta, sembahyang di tengah malem. yang disebut dengan sembahyang fi jaufil layal atau sepertiga sulusil lail, sepertiga malam, jam 3. Jaga, pelihara itu, kata Allah. Kenapa? Karena memunculkan keberkahan, menghasilkan segala-gala. Nah, niki. Ya ampun te anjuran bagi bija jari bai baloq mesti saq mondok jam 3, 2.30 antar tegompar. Laguq lucu. Demen tedodok arun meleng tu muri pondok don sambung. Araq saq tedodok langsung melingkar lampaq ndeq tao andang. Kebunjaq care ite. Laguq ndeq ndait santriwati saq nine, araq jaq rapet maulah. Rajin. Tujuan ande saq biase sampe toaq. Dong ite biase tengase jam 3, lalo jok jeding, katuan. Muparan dengan lalo wudu, laguq lalo. Kadang mikir tetu, sembahyang atau ndeq, ah? Sembahyang sunat apa ndeq? Kata hati itu adalah perintah Allah. Perintah diri kita itu kelaksanakan. Dendeq. Ie taon ijabah doe. Buka pintu langit jam 3 malam. Lamun araq perintah niki, anak-anakku. Lamun araq perintah, sembahyang sunat mai. Atau ite saq mame, sembahyang sunat mai. Deme te tokol bae te mikir te. Ujan inyat te ne. Telih abot. Berarti kita digoda oleh jin dan setan pada diri kita sendiri. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan. Aro dendeq be aneh, nyat dia. Muni tegoda. Tapi perintah diri yang sebenarnya, lalo sembahyang mai pelik angen dah. Kerjakan, dan di situ Allah berikan ijabah penunasan atau doa kita. Halo. Ie toq tenangis seto inaq. Orang-orang yang mampu menangis di tengah malam, min khasyatillah, tapi syaratnya dia takut kepada Allah. Apanya yang ditakuti Allah itu? Takut saya tidak diredoi oleh Allah. Takut ndeq terima amal ibadah. Takut ndeq tampunan dosa salah. Itu yang kita tangisi, pengitan ruan dosa salah. Nangis. Mampu meneteskan air mata, air mata orang yang takut min khasyatillah itu adalah itu yang akan memadamkan api neraka jahanam ketika orang itu wajib masuk neraka. Kan masuk neraka. Qadis taujabal azab, dia berhak dan wajib menerima siksa. Akan dimasukkan ke dalam api neraka jahanam, laguq uwah nangis sopoq malem. Ngelek aiq penenteng, ie tetadong isiq malaekat. Mun serahan jok Deside Nabi sampe teketuan siq malaekat. Ada dalam kitab dijelaskan. Ini orang qadis taujabal azab yang wajib ndeq sunat terima siksa. Dia dimasukkan ke dalam api neraka jahanam. Lalu datanglah Rasulullah mengambil air segelas, lalu mensiram api neraka jahanam itu, seketika itu padam. Malaikat bertanya, "Air apakah itu, wahai Rasulullah, sehingga mampu memadamkan api neraka jahanam yang lagi membara?" Apa jawab Deside Nabi? "Niki wah aiq penenteng inaq kake saq nangis heleq tengah malem karena dia takut kepada Allah." Halo? Oh, girang. Datang dengah de nangis separo, Tuan Guru. Sai nu inaq kake? Ape tangisan? Tebilin jok Malaysia. Tebilin selingkuh isiq semame. Lueq dengan girang nangis kemalem, Tuan Guru. Ape tangis? Ndeq mauq PKH. Masya Allah. Nah, yang berikutnya, kenapa pelungguh tiang mangkin diwajibkan solat oleh Allah? Hakikatnya adalah ie langan pade berkenalan kance diriq. Lewat solat kalian bisa mengenal diri, karena itu syarat utama kalian akan mengenal aku, kata Allah. Lamun tao kenal diriq, kenal kance aku eraq. Kesempatan mirup leq dunie taoq pade kenalan, lemaq leq dalem kubur, edaq tadah. Karena al-qabru bahrun nadamah, kubur itu adalah lautan penyesalan. Al-qabru baituz zulam, kubur balen peteng. Al-qabru baitul hayyati wal aqarib, kubur balen ulah, balen tengeru, balen gayas, limpan. Al-qabru baitul wahdah, kubur niki bale dengan mesaq-mesaq. Oh, nyerek demen bedereq kubur rembuk molah saling tanjaq. Demen bedereq mesang rembuk molah tetulung kane meton jawaban keni. Mungkar Nakir ni asik keren. Enges kentot. Ndeq. Mesaq. Mesaq. Tunah baq bekace inaq bareh oleh-oleh minang ke. Kegeluing garan. Ketunah katekaken isiq tengeru limpan gayas. Dendeq mele. Jauq tie lemaq. Awak tie. Laguq lamun maq adeq jaq inaq bih. Berembe entan tejauq nah ie ampoq tengaji. Ie ampoq tengaji meni. Lamun maq adeq awak melemaq ato, masya Allah. Nah, ie siq tepikiran. Baruq kita tafakkaru sa'ah khairum min ibadati sanah. Berpikir 1 jam lebih besar pahalanya ketimbang ibadah sunat 1000 tahun. Lebih besar pahalanya daripada ibadah sunat 1 tahun, bahkan sampai 70 tahun. 1000 tahun banyak pendapat. Apa yang kita pikirkan, pikirkan diri kita sendiri. Nah, ie ampoq tewajiban sembahyang. Allah Taala jaq kedoaq kedaeq pade sembahyang mauq, ndeq aoq. Saya ndak butuh solatmu. Saya ndak butuh ibadahmu, kata Allah. Saya ndak butuh pahalamu, saya ndak butuh dosamu. Yang kubutuhkan adalah orang yang illa man atallaha biqalbin salim, yang datang dengan hati yang tenang, hati yang damai, hati yang nyaman, yaitu orang-orang yang memiliki ruh mutmainnah. Ruh mutmainnah artinya jiwa yang tenang. Dengan apa dia tenang? Dengan kalimah la ilaha ill-, ie ampun terima ilmu zikir. Berembe tadah Tuan Guru, tiang doang muni amaq kanak-kanak ndeqman mele. Adeq! Tiang doang niki Tuan Guru senine ke masih cerewet. Adeq! Selalu tiang analogikan, ibaratkan bahwa Senine semamen saq uwah nerimaq ilmu zikir niki, ilmu mate niki, ilmu sembahyang niki, ande naq tame surge eraq bareng lokal kamar, bareng hotel. Periuk. Satu kamar dua kasur. Laguq anden semamen doang wah nerimaq, senine ndeqman. Walaupun yaq tame surge sekeq hotel, laguq lain kamar. Bareng dengan haji. Ndeq tebedait. Ite begorek-gorek tane, "Pak, Pak, ane ke, Pak." Tingkal nasi aman. Laeq kesuruq tenaq pade ndeq mele nani entom ngeringih-ngeringih. Apalagi ni pisah, ndeq mele dengan nine. Ande naq surge kance nerake, dadi baik kalau saling tolong, saling anton. Padahal leq dunie sehidup semati, seia sekata, searah sejalan. Cinta sampai mati, mati senine, nie ndeqman mele. Ie saq nangis paling juluq dengan mame no. Gaye dengan mame no leq Tanah Beaq taoq katuan. Enget laloq tepatah isi seninen kakaq dendeq merariq juluq aoq lamun kah mate. Antih tewoq pupaq kubur kampung pade merariq. Aoq ariq. Mate jaq seninen tetep kelemaq galing kebian telu kali sejelo. Kembeq mekereng laloq. Ade naruq tewoq pupaq. Naruq tewoq pupaq lah melet merariq kali. Masya Allah. Syukur dan berbahagialah bagi inaq amaq ibu bapaq tiang saq sampun nerimaq ilmu zikir. Alhamdulillah. Paling ngendeq ie wah jari gandek. Araq dateng lemaq to jauq pahale kele, kamu pahale meloeq, nu saq lueq dose juta amat teh. Oh, ni tempuh ini bisa jadi nanti. Ape modal side sekeq? Araq sekeq modal ke tiang niki. Ape isin tie? Ni jaq dose doang, ponggoq. Ni jaq pahale doang, ponggoq. Mun side ape? Kecopok kodeq jauqne. Ape tie makake? Oh, ape jage bukaan diriq? Demen bukaq-bukaq kecopok ni. Araq eto betulis, "La ilaha illallah." Ah, lah, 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 lah. Syukur, alhamdulillah. Nah, lalu solat pelungguh tiang mangkin niki, ndeq saq dendeq tebakat isiq sesenggak dengan toaq laeq, kebangu tenjaq-enjaq tain tampo bentel-entel. Pano bilang kelemaq, "Mu tain basong barang tekel." Bilang jelo tejok bangket, masih ndeq tao bedean tekel kance tain basong. Menu juluq. Karena si bungul. Kenapa itu? Sayyidina Ali menjelaskan, "Al-qana'atu bil jahli," orang tersebut merasa puas dan cukup dengan kebodohan yang ia miliki. Mbe kenen kebodohan yang ia miliki? Aro nyandang bane pokok sawah gawe. Tiwas no neneq gula erot. Ah, pokok ngaji bayane. Ah, pokok gawe bayane. Nggih. Tetep, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah tidak pernah mengingkari janjinya. Kenapa? "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Satu kebaikan yang dikerjakan dibalas oleh 10 kebaikan. Ndak akan pernah ingkar janji Allah. Cuma ite mangkin niki maeh tekerisaq, tepeririq sembahyang. Ande saq sempurne secara zahir maupun secara, "Asy-syari'atu bila haqiqatin atilah," base Nabi. Zahir doang sembahyang, laguq batin ndeq sembahyang, pincang, dempang. "Wal haqiqatu bila syari'atin," laguq ane angen doang sembahyang, ndeq gawe awak mesti sembahyang endah. Batilatun, batal. Edaq kene. Wa man tajamma'a bainahuma, laguq saq mule tulen base Nabi dengan saq pesopoq zahir batin. Itulah yang sebenar-benarnya. Faqad tahaqqaqa. Maaf kali maaf, ite ni demen laloq tetongkeq siq batur. Allahu Akbar, demi terukuq no inaq, dapet berjamaah tedeh? Tetongkeq apa ndeq? Uli aran te berjamaah. Laguq ite lamun temerase tetongkeq, berarti ndeq teman tao sembahyang. Nah, ie kene nampoq tengaji, ande tao berjamaah mesaq-mesaq. Lamun berjamaah lueq kance tuah selapuq ceket. Mu berembe entan sembahyang berjamaah mesaq laguq berjamaah. Ie pun kene meno kualitas ilmu kita dalam solat. Mangkin teboyaq araq dalam kitab niki araq enem sembahyang. Maksudnya, pertama yang disebut dengan inti sembahyang, inti solat, satu. Yang kedua, uraian solat. Ketiga adalah napi aran? Pertama inti solat, kedua asal kejadian sembahyang. Asal kejadian sembahyang. Ketiga, uraian sembahyang. Keempat adalah pohon sembahyang. Ya, araq kene pohon sembahyang. Kelima, perbuatan sembahyang, dan keenam, kalimat sembahyang. Nah, lamun tedait niki jaq inaq mantep ibadat. Nah, mbe ie niki? Wah, tengah niki nah. Ie empuk milik semen, ie. Sai-sai ndeq berektikad. Basen kitab niki, ulama niki. Lamun ndeq berektikad, baraq meni entan sembahyang, maka ndeqman. Ndeqman tolen-tolen, unin base Pujut. Ndeqman tolen-tolen. Tebukaq sedikit, aran jaq telatat mulai baru. Inti solat. Karena tebait leman waktu julu, bahwa waktu yang lima itu muncul dari kalimat syukur, yaitu kalimat alhamdulillahirabbil. Nah, alhamdulillahirabbil alamin niki disingkat menjadi lima huruf. Alhamdu. Alif, lam, ha, mim, dal. Nun. Ie leman muncul waktu julu. Alif muncul waktu zohor, lam waktu asar, ha waktu magrib, mim waktu isya, dal waktu subuh. Berarti ite sembahyang niki, ibu bapak tiang, ite syukur cemoh. Cemoh jok Allah Taala. Sengaq awak niki adalah telu epe oles. Ie leman dateng, ie pun teparan pusake. Ie pun muncul rukun telu, 13, telu epe nolas. Allah Taala, inaq, amaq. Harus tedait. Pire leman Allah Taala? Lime. Pire leman inaq? Empat. Pire leman amaq? Empat. Ape saq lime, ape saq empat, empat anu harus tedait. Ie kene dengan rukun telu. Alif penuh saq lime, alif penuh sayang. Penjelasan leq lain. Lam nu adalah diri. Ha itu adalah dia, mim itu adalah aku, dal itu adalah kamu. Bede. Lemaq tepi siq inaq, nggih. Deng-adeng. Gambaran doang julu. Mbe asal kejarian nyarin sembahyang enu? Ie pun teparan empat hakikat sembahyang. Pire? Pertame nganjeng. Kedua ruku. Ketelu sujud, keempat duduk tahiyat. Mbe asal berdiri, muq kembeq tenganjeng? Mbe asal ruku, muq kembeq teruku? Mbe asal sujud, muq kembeq tenyongkeq sujud? Mbe asal duduk tahiyat, muq kembeq tenyelepuk duduk? Nah, niki lamun tedait niki, insya Allah sai sembahyang, ia pun tejuluk kena nia nyembah, nia sembahyang. Berarti ite niki masih ngaku, "Aku sembahyang zohor." Sai sembahyang? Aku. Tahu sembahyang jari? Menurut aku ni. Demi tempuh isiq tukang azan, "Hayya 'alas shalah." Apa jawabannya? Apa artinya? Ndeq naraq kecerlek, ndeq naraq taketau, ndeq naraq balung lendong kecuali Allah. Sai sembahyang jari? Ndeq kena menu. Ite. Menu, ngaku jari Allah, laun teparan tekapir, ndeq tekanggo. Si? Adeng-adeng, tante ngaji. Insya Allah.